Bon, sa mamaky antsika karaha mamipetaka ty. Samy mamaky le mpamono afo ty. Mpamono afo baka reto. Maromaro rô io fa araiky ty fo tiako nalegny. Maromaro rô io satria nany zegny miaraka fagnazavagna 15 000 ariary katati katata za agnapetraka izy amy sezy tokony pitrahany amy karama 750 000 francs pro sécurité nany za agnapetraka izy petrako tsara izy anao marako nagnamboatra sambosa zadrako antifasa zadrako e tsy haiko anareo namaky na tsy namaky e igny commentaire ny dénocibe za hamaly izy ty maromaro rô ty ô ia volezanao mavandy volezanao mikapokapoka alahabiko déjà tsy fahaizanareo lalagna ny mampikapokapoka anareo est-ce que anareo managna taratasy sous contrat comme quoi fa anareo malio mamono olo zay bokara tenareo tao nareo malio mamono olo malio mahopika olo ko zay fa tsy magnaraka droit ny pro sécurité nareo ifody biky pro sécurité nareo ty raha ifody ty ifody eto zany volagna zay société nareo ty va ijibiky ty aia zegny décret naboaka ny fanjakana aminareo fa nareo malio mamono olo atria araka koragna jiaby ataonao boka anao mara na président république ko fa tsy magnaraka droit ne ni nefo mila regna zay boka hoanao donc zegny nareo managna droit mamono olo anao tsisy taindraha hainao Jean Fredo ndraiky Malisatsy ako Maliza voatanagny am gendarme am violon agny sa anao babandreo olo anao renindreo olo nagnadoso reo agny amiako anao boka vérité tsy hainao raha tokony dininao karakory ataonao iboriboriko karaha tsy manjary 750 000 hely amiagnanao io anareo mizolany halatra satria contrat maventy amindreo vazahabo aty karaha manareo normalement 4-5 millions par mois fa tellement nareo tratrany arnaky 750 000 amiagnanareo de le reste mandeha société la famille topi société iro mamodigny vola mampiasa anareo ry dondrombelogno ry foagna be reto amiako anareo baka version vraie vérité anareo jiaby araikiaraiky porte karama 4 millions de francs iska lohanareo fa société magnamia anareo 750 000 francs karaha zegny atao kofa tsy mianatra kofa tsisy jery société idiranao tsy zahavanao plafond sy montance tarif mikapokapoka karaha loha tabaka ary satria maha 750 000 hely le varigony araiky tsy azony fondro tragno tsy voefa jiry tsy voefa za mbola tsara ny kapokapoko teto lambara tsara navandy teto fa raha jiaby boka koeto avec preuve à l'appui ara tadiavindreo gendarme mihitsy rijady andeha tao enquête ary tsy maintsy avy zegny enquête ny rijady zegny karakory miako suitiny anareo miako suitiny fa tsy anareo mijamomagna karaha loha tapaka satria tia monimotro anareo pro sécurité malaza tsy manjary anareo pro sécurité malaza mangalatra anareo pro sécurité malaza tia mamopomopoko olo fa tsara nisy olo na loha bava ny volagna anareo tsisy za volagna anareo eto niany zegny mitsaka raha fouillé tokony otrino exactement karaha manareo 4 millions par tête zegny aveny kofa mirecruter nareo palo formation zegny hoe forma satria be vola tokony agnifagna nareo fa nareo tsisy jery anareo tsisy jery avo 750 000 hely igny mivoa karaha te andesiny fandroaka etenda voir la télé mivoa karaha te andesiny fandroaka igny mandrampirampy ary ndray vola tokony idrika am poste nareo tsy hainareo iry supérieur nareo ry mamango amizay l'argent pam satria iska olo mangala nareo karaha manareo tsy latsaka ny 4 millions normalement par mois zay tsy raha takatra jerinareo et moi je le sais très bien plus nareo vo 750 000 igny magnomaka amizay magnomaka kofa mahazo iasa hely tsy manjary nareo koragnan'olo calme-toi dénocibe tu te calme attention anao jotsoara tsy endriky anao ho afakasa na tsy ho afakasa satria fa maro loatra kapokapokonao amy compte nakato jiaby io fanazondreo gendarme iro zo en ce moment en train de te chercher iro mitsakaraka anao satria anao mihitsy nagnambara fa gendarme ne formé zay formé ny gendarme donc zay ataondreo tova zay mahavaly reo voanao tsy maintsy ateligninao fo d'ici quelques jours tosanao ateligninao kapokapokonao io le vavanao ny mamono anao ara volagna zay fa naboaka koeto matoa bokako misy antony matoa boka koeto koragna zegny misy antony fa prépare toi koa misy matoela be fotsy zegny hitako hanao tema vileza mikapokapoko za ma nikapokapoko tamloa sa tamle tiboka le raiky mampagnasaha zagny anareo mety za mikapokapoko anareo tsy magnome preuve ameza za koa mivolagna eto avec preuve matoa za malio manogna agnaragna Jean Fredo ndraiky Malisiatsy ako Maliziaty donc j'ai un papier taratasy tamponné signé par les gendarmeries karakory contente toi fo ma 750 000 hely fa miriragna fo vahany tsy fandriagna ry dilandalitry vava jiaby moko mirafitry mboany
atody. Contente-toi. Satria fa herany io fony mety aminao. Tsy mandry ary. Contente-toi 200. Arrête de blablater, blablabla. Arrête de blablater. Ça sert à rien du tout. Vaut mieux que mampihitsiko io société io kabarotonao io. Vaut mieux que mampihitsiko io société satria misy justifier sady magnambonimbony tegna be. Mitsakaraka fa ireo gendarme reo modiagna anareo io. Satria gendarme mahazo vagna be magneran'ny Madagascar azy io. Ro sécurité de partout. I fody société nareo baka amjovy dénonce be. Olo magnano raha baka mandiniky. Moa teliny ni nani. Kofa mbory io poany fo zo teliny. Ataony goloaka. Tsy miota aby teliny fo. Io ra wo mbory. Io. Mboregny nareo fo mboavy koa raha tsepagnainy Belgique baka Belgique zany kan'olo igny zao sambory ny gendarme agny. Za mialatsigny tsy baka aminaka fa baka amin'ny kabaro nataony. Io kabaro nani. Io tsy za tsy nagnirika izy hoe justifie toi katati katata. Za tsy nagniraka izy. Fa commentaire anazy ao misy dimidimy tsota jiaby fa captureko nangatandreo tam gendarme taminaka namiako rô jiaby. Namiako rô jiaby commentaire anazy jiaby. Kero zo agnatin'ny recherche mitsakaraka azovy may dénonce be ty hanamborandro izy. Izy maela lagna be o nos be o io. Am 750 000 hely karama tsy manjary fuirako io. Ko 750 000 zay tsy mahavelogno bazarnaka une journée fo 3 millions ke. Karamanao fanjava raiky 750 000 anao mampalahelo anao maforignegny. Neza ambony petraka ta Madagascar za tsy velogny 750 000. Sérieusement. Kentena lo nandi wata. Fa mangala position tsendriky antena miza hoe aie man tany andentrehako ty. Karakory ma justification des torts, je vais me justifier. Anao amizao tsy justifier vatagnanao. I justifier société tsy ny babanao, i justifier société tsy ny reninao. Tsy azahoanao ndray pitiso. Satria rô magnadoso anao mivadika aminao rô tout de suite maintenant. Iro société yasanao fomba ivadika aminao mikoragna jiaby nataonao amin'ny commentaire. Eto za mivolagna zegny aminao. Iro io fo mivadika aminao mbo naningenanao commentaire jiaby nataonao. Io mbo naningenanao commentaire nataonao io anao mbo regretter toute ta vie. Za mivolagna zegny eto. To baka i compagnie mba ny babanao na ny reninao. Anao afaka se défendre mi. Fanao boriboriko piasa hely mandray 750 000 francs par mois. Anao ngengeny misaotisaoty. Kofa navy aminao ny recherche tsy maintsy regny fo anao ka voasambotro. Za fo koa midéclarer anao eto. Okay. Ke kofa za magnano vidéo alohany andeha maly za public ary. Mieritreretra tsara. Misy commentaire any madame ambany io. Mariny koragna amin'ny vidéo zay ty fa victime ny pro-sécurité. Io. Hasambalaza koa mavanda eto zo mamorogno mikapokapoko. Firy ny victime nareo nosy beo miafatrafatra pro-sécurité. Rassembleko témoignage ny victime nareo jiaby nosy beo. Porter plainte d'un coup ro jiaby contre pro-sécurité. Fou de desanareo.